¿Sabías que en la lengua maya existen 5 sonidos que no podemos encontrar en el español? Esto se debe al uso del apóstrofe en el alfabeto maya. Y precisamente esa es la duda de la seguidora Evelyn, que nos pregunta cómo se pronuncia el apóstrofe y cómo se utiliza en la lengua maya. Bien, el apóstrofe se puede encontrar en 5 consonantes que son modificadas en el alfabeto maya. Por eso no podemos encontrar los siguientes sonidos en el español. Por ejemplo, la K más el apóstrofe sonaría de la siguiente manera. La CH sonaría de la siguiente manera. La T con el apóstrofe sería de la siguiente manera. La TS glotalizada o con apóstrofe sonaría de la siguiente forma. Y la P glotalizada sonaría de la siguiente manera. Esto se debe a que el apóstrofe tiene la función de cortarle el sonido a la letra, porque la pronunciación de la K por sí sola sería k, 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 pero al ponerle el apóstrofe le cortamos el sonido y queda k, k, k. Bien, ¿dónde podemos encontrar el apóstrofe en la escritura maya? Lo podemos encontrar precisamente en esas 5 consonantes modificadas y también las podemos encontrar en las vocales glotalizadas, que suenan de la siguiente manera. A, E, I, O, U. Como ven, también le corta el sonido a la letra. Y también lo podemos encontrar en las vocales rearticuladas, es decir, le damos una pequeña pausa. Entre las 2 vocales hay un apóstrofo y suena de la siguiente manera. A, E, I, O, U. Muy bien, entonces, si tú quieres pronunciar alguna palabra que tenga apóstrofe, nada más le tienes que cortar el sonido a la letra. Repasamos, la K con apóstrofe suena k, la CH con apóstrofe ch, la T, la P glotalizada y la TS. Son 5 sonidos que no podemos encontrar en el español. Y aquí les dejo algunas palabras en donde se utiliza el apóstrofe en las letras anteriores que había mencionado. Número 1, Q. Q significa nido. Nak, barriga o estómago. También puede ser it, que significa poco. Tzak, medicina. También podemos encontrar con la CH, chich, que significa pájaro o ave. Noten la diferencia. Chich, pájaro, chich, abuela. Y terminamos con tsoki, que significa se acabó o se terminó. Malo, cananta, ¿va? Bueno, cuídate.